Nomazi ól ar ciyar men, zon zon foti fusár goró RCP Arkan. Fura kemfor hédmazi ól ar ciyar men, zon zon foti fusár goró RCP Arkan. Hodin hoctó gorér kemfo thánda óibollái, báiyain thánda óibollái. Sair báiyoré ettefaki tani ful fuçáibollái, hók loi nizor decótte nibollái, hók loi nizor decótte nibollái. RCP ar uiththé Rohingyar bálaillái, báiyain añárar zatollái. Sair báiyoré odotte buwai ful fuçáibollái, hók loi nizor decótte nibollái, hók loi nizor decótte nibollái. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Añár fokkóttu salam.